Muito, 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 muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite. N ta bai diretamente ao assunto ki é 2024 mudança ki ten ki ser feito. Nhos obi kuzê ki N sa ta fla nhos, 2024 mudança ki ten ki ser feito. Kel-li é un vídeo, kel-li é un live ki ta sirvi pa tudu algen. Kuzê ki ten ki ser mudadu na 2024? N sa fala go di nha pesoa, ok? Dja nhos konpartilha, nhos konpartilha tudu o másimu pusível, nhos konpartilha purki 2024 si N entra ku mesmu lixu di 2023, ku mesmu prubléma di 2023, ku mesmu algen di 2023 ki ka ta da-m nada di nha vida pa N ba pa frenti, di o mesmu fla-fla, di o mesmu vidinha, jamais nha vida ka ta muda. 2023 ten ki ser diferenti. Purke ki N ta fla nhos kili, gentis? 2023 ten ki ser diferenti. Pamodi? Nhos obi li, pamodi? Pamodi ki N sa fla nhos 2023 ten ki ser diferenti? Nhos para li, gentis. 2023 ten ki ser diferenti. Pamodi 2023 N ka pode tene omemu lixus guardadu. Gentis, nhos konpartilha o másimu, nhos konpartilha, nhos konpartilha, gentis. Nhos konpartilha, nhos konpartilha, N ben kumesa papia. 2024 ka pode ser 2023. 2024 ka pode ser 2023. Gentis, nhos konpartilha, konpartilha, tudu mundu konpartilha. Tudu mundu konpartilha, tudu mundu konpartilha. 2024 ka pode ser sima 2023. Nu ben fala go, ok? Nu ben fala, gentis. 2000 2024, nhos obi li, 2024, si Alex ke muda 2024 pa muda num sistema di vida, di manera di vive melhor, mas kondigna, ku mas puder, ku mas susesu, ku mas anbison, ku mas algu produtivu na nha vida, N ten ki kumesa korta kes mal di 2023. Mas N ka ta dexa la 2023 pa mi N faze es trabadju li. Es trabadju li ten ki ser planiadu, projetadu na 2023, na dizembru li, pi ora ki N ta entra 2024, N ta pode inplimenta ku un stratéjia ki ami N ta ba ta analiza pa N inplimenta projetu, planu ki N tene pa 2024. Si si N tene amigu ki sta perdidu, si N tene amigu ki ka ten nada, Si N tene amiga ki ka sa ta da-m nada di N ba pa frenti, N ka sa prende nada ku el. Si N tene un anbienti kontajiozu tóksiku, si N tene un vida tormentadu pamodi nha trabadju, nton N ten ki ta muda roda di nha karu. N ten ki muda travon di karu, N ten ki muda ti rua di N anda. Gentis, kel-li é mutu inportanti. Ami N sta fala di mi, mas anhos, nhos obi, N sta fala di mi, mas anhos, kuzê ki nhos ta faze, nhos ta analiza nhos vida. Nhos obi, 2024 é futuru, é ka prezenti. 2024, nu ka pode poi nos nos pasadu ô nos prezenti di disgrasia, di insusésu, di prubléma na futuru. Nu ka pode. Purki projeta futuru ku prubléma é sô bu ka faze nada, bu ta kontinua mésmu sima bu sima N sta. Nton, kuzê ki N krê ben pâpia ku nhos? En primeru di tudu, si N ka ta lé livru, N ten ki lé livru. Si N ka ta sisti kes prugramas dukumentáriu ki ta inpudera-m, ki ta da-m konhisimentu, N ten ki kumesa obi prugramas dukumentáriu. Si N ta sta na Facebook ta perde ténpu ku txeu loukuras, N ten ki reduzi Facebook. Si N ta sta ta odja posts di algen, post ki ka ten pé ka ten kabésa, nhos obi-m. Post ki ka ten pé ka ten kabésa. Nhos obi. Post ki ka ten pé ka ten kabésa. Nhos obi muito importante. Post ki ka ten pé ka ten kabésa. Ki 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 é só pa loucura, só pa guerra, só pa diskuti, só odja mudjer, ah, kel-li é nha korti di kabelu, kel-li é nha novu visual, kel-li é nha novu ropa, kel-li é nha novu kel-li, kel-li é nha novu kel otu. Oh, modi ki bo bu sta? Modi kel-li kel-la? N ten ki korta. I dispôs, N ka pode bai tudu lugar. N ka pode bai tudu lugar. N ten ki bai lugar ki ta inpudera-m pa frenti. É ka pamodi sta fazedu un festa, N ten ki ba festa. Nau. N ten ki bai lugar ki N sabe ki ta inpudera-m pa N ba pa frenti. N ka pode entra na tudu buraku. N ka pode sta na tudu anbienti. N ka pode sta ta durmi fóras d'óra. N ka pode sta ta kume ka saudável. N ten ki faze ezersísiu, N ten ki kume saudável, N ten ki invisti nha dinheru. Si N kre mudansa di nha vida, N ten ki kóre ku kes azaradu di nha vida, purki es é ka azaradu. Mi N sa ta faze azaradu sima nu ta pensa. Azaradu pamodi? Pamodi el ku el nada N ka sta pa frenti. N ten ki kóre ku kes algen ki N ta tenta papia ku es sobri koizas ki ta faze sentidu di futuru, ki el fla, Alex, é ka pusível, é ka kel-li, é ka kel otu, é kel otu. I tanbe, i pa ningen, pa nun pulítiku ka ben djobe Alex. Nhos obi muitu inpurtanti, pa nun pulítiku di porkaria pa ben djobe Alex. N sa ta papia kel-li ku un sentidu Mó raiva pa ninhun pulítiku ka ben djobe Alex pa ben tra proveitu di Alex pamodi N ten un puder na Facebook ô na na online pamodi óras ki N ta papia mundu gosta di obi-m ta papia má mundu sa ta obi-m so ta papia prubléma, prubléma, rezolve prubléma di kel-li, rezolve prubléma di imigranti, rezolve prubléma di transpórti, rezolve prubléma PSB, prubléma di MPD, prubléma di kel otu, prubléma, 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 prubléma. Nha vida ka ta bai pa frenti. Nha vida ka ta ivolui. Kuzê ki N krê fla nhos? Kuzê ki N krê fla nhos, gentis? Kuzê ki N krê fla nhos? Nhos obi, mutu inpurtanti. Kuzê ki N krê fla nhos é ki pa ningen, ninhun partidu pulítiku, ninhun diputadu, ninhun prizidenti di kanbra, ninhun veriador, pa ka ben toma buleia na Alex. Pamodi senpri Alex fika di tras, senpri Alex luta ku verdadi, pamodi senpri Alex ta traze kes kiston ki algen ka kre obi. Povu di Kabu Verdi, nhos obi un koza, povu di Kabu Verdi, nhos sta dretu, nos é maior povu di mundu, anos é so intilijenti, anos é riku, anos é bunitu, nos nos é di festa, nos é un povu dretu, é kel-li ki nhos kre pa papia, nu ta papia sin, ma so ki N ta fla nhos go. Só ki N ta fla nhos un koisa muitu inpurtanti. Só ki N ta fla nhos un koisa muitu inpurtanti. Só ki N ta fla nhos un koisa muitu inpurtanti. Ora ki N krê muda di vida, N ten ki muda tudu kuza ki sta mariadu na nha vida. Ami N sabe, pamodi normalmenti N ka ta krê seta, pamodi mi é temozu. Gentis, ami N ka odja tudu mariadu ki N tene na nha vida. Maior mariadu ki N tene na nha vida é nha própriu kabésa. Si N krê muda, primeru é aseita nhas difeitus, nhas difikuldadis, nhas, nhas asneras ki N ta faze. Ok, gentis? Nhos obi, muitu inpurtanti. Nhas asneras ki N ta faze. Pamodi ki N ta fla nhos kel-li? Pamodi ki N ta fla nhos kel-li? N ta fla nhos kel-li purki normalmenti anos nu ta ponta dedu sô pa algen. Nos nu ka inxinadu pensa. Normalmenti anos nu ta ponta dedu so pa algen. Oh nha mudjer ka bali, oh nha pikena ka bali, oh nha amigu ka bali, oh nha boss ka bali, oh nha manager ka bali, oh nha supervisor ka bali, oh PICB ka bali, oh MPD ka bali, oh Zé Maria Neves ka bali, oh Ulisses ka bali, oh kili ka bali, ka bali, ka bali, ka bali. Abo go ki ka bali go é mi. Ki ka bali é mi. Nhos se pamodi ki ka bali é mi? Pamodi Por enquanto es sa ta projeta ses vida, ale ki sa ten preokupa ku ses vida. Ami aki ku presidenti ten monti pikenu, bu ke kla pamo N sa dodu? Nhos risponden, djent, nhos, nhos fla si sta sertu o sta eradu. Ami é kuze ki presidenti ten pikena, ministru ten pikena, diputadu ranja mudjer. Nhos ranja algen ki nhos kre, si kre nhos ranja 1000 mudjer. Di modi e ka sa afetan? E ka sa faze nada pamodi na nha mentalidadi N sa ta pensaba na un Kabu Verdi na un mundu mo ki N ta fla nhos na un mundu dretu. Nhos obi li, ami ami N ta sunha ki Kabu Verdi e Kabu Verdi é seu, Kabu Verdi e tudu ta midjora. Ma nhos obi, ti bu família dentu di kaza, si prisizu pa bu tra-l di bu sirkulu, tra-l di bu sirkulu. Si bu tene mudjer ki ka sa txeu ba pa frenti, bu ten ki linpa-l di bu kaminhu. Si bu tene ómi ki ka sa txeu bai pa frenti, N ten ki linpa-l di nha kaminhu. Si N tene mininu dentu di kaza ki sa ta kria-m tormentu ki ami N ka sa ta pode aguenta, N ten ki sa sai. Si N tene kes prublémas, prublémas familiar, maior inimigu ki nu, ki ami N repara ki N ten, primeru inimigu ki N ten é nha kabésa, nha temozia. Nha temozia é maior disgrasia ki N ten. Nhos sabe pamodi? Pamodi na nha temozia, Alex é perfeitu. Alex é grandi algen. Alex é intilijenti. Alex é perfeitu. Alex é, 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 é sábiu. Alex é profeta. Alex é kel-li, Alex é kel otu. Kel-li é primeru difeitu ki N ten. Kel-li é di kes difeitu ki N ten. Dispôs, mas un otu kuza. Alex ta konpo algen, ta poi lánpida na menti di algen. Kriolu nen si bu ben ku kabu di alta tenson na un kaza bu pol lus ki ta kemal e ta fla nai sta na skuridon mo lus nada ka sa fazel. Nton nu ten ki para pa nu oia ka ten ningen ki ta tra un povu di di skravatura si kel povu ta vivi ta atxa skravatura sabi. I dispos familia di dentru di kaza familia li Ora ki bu krê ten inimigu, tenta muda di bu vida. Primeru inimigu ku ta ten é di dentu di kaza. Oh, bo ka ta liga-m, abo bu ka ta txoma-m, abo ka ta manda-m prezenti, abo ka ta manda-m dinheru, abo bu ka ta kel-li kel otu, abo bu ta djobe sô ken ki bu krê, abo kel otu, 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 kel otu. É sô prubléma di algen. Ningen ka ta traze-u nada ki é pa bu pintxa-u pa frenti. Nu repara, nu ta odja, oh, algen sta duenti, algen sta meste ivakuadu, oh, Alex djuda-m ku projetu, N tene família ki é pa N djuda, kel mininu li dja ten dizastri, se mai é pobri, kel-li, kel otu. Nu ta fika ta rezolve, nu ta fika ta rezolve prubléma di algen, nu ta skese di Alex. Nton 2024, nau, ten un Alex ki nunka N sabe na nha vida. Ten un Alex ki é riku dentru di mi. Ten un Alex ki é amável dentru di mi. Ten un Alex ki é mutu más intilijenti ki kel Alex li. Ten un Alex ki ta ta evolui, ta entra na otu meiu, ta leba Kabu Verdi pa frenti. Ten un Alex spesial. Kel é ka Alex. É ka pamodi N ten kel karu li, ô N tene mudjer na kaza, N ta trabadja, N ten dinheru, ami imigranti. Nau! Jenti, nhos obi li. N kre splora nha kabésa. 2024, pamodi ami N sa ta ba gósi li, nhos sabe undi N sa ta bai? N sa ta ba un simináriu, un simináriu di real estate. Nhos repara li, N faze txeu vídiu ta papia di kel simináriu li. Nhos para nhos ta odja. N faze txeu vídiu ta papia di kel simináriu li. Tudu algen fika kaladu, tudu algen nen ka liga. Nhos sa ta obi? Algen nen ka liga kel simináriu li. Pamodi, nhos obi li, pamodi kriolu nos nu ka kre ba pa frenti. Anos nu kre kontuina ku mesmu vida ki nu tinha pa nu ben, pa nu ben leba-l na sima N sta fla nhos djantis. Nu kre kontuina ku mesmu vida pa nu en leba-l. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li. Nu kre kontinua ku mesmu vida pa nu en leba-l na 2024. Óra ki ta fazedu un post, nhos obi, óra ki ta fazedu un post di festa, tudu mundu ta konpartilha. Asin. Tudu mundu ta konpartilha, yeah. Tudu mundu ta konpartilha, tudu mundu ta da gostu, tudu mundu ta kumenta, tudu mundu good. Ma ora ki da na koiza di nu muda di nos vida, ora ki da na koiza di nu muda di nos vida, di nu transforma nos vida, nhos obi, ora ki da na koiza di, di, porque, pa, eli, gente, eli, Pa Alex muda di vida, N ten ki sakrifika. N ten ki muda ti sapatu di N kalsa. N ten ki muda ti ropa di N bisti. N ten ki ta muda ti anbienti. Nhos obi li. N ten ki ta muda ti anbienti ki N ta sta, kaza di família ki N ta vizita, na undi ki N ta bai. Nhos obi li. Nton, kuzê ki N krê fla nhos, gentis? Kuzê ki N krê fla nhos? Kuzê ki N krê fla nhos? Nhos obi, mutu inpurtanti li. Mudansa, nhos obi li. Mudansa sta na Alex. Mudansa ka sta na algen, nau. Mudansa di nha vida ka sta na mudjer, na nha mudjer, nau. Mudansa di Alex sta na Alex. Ali. Nton, 2024 é un dizafiu ki N sa ta faze a nha pesoa. Alex, bu kre ser o mesmu algen? Pamodi mesmu nu ka ta ser. Si nu ser o mesmu, signifika ki nu ta pirdi. Pamodi nada é o mesmu, tudu se transforma. Si N ka sa ta ten susesu, signifika ki kada anu N ta fika pior. Kada minutu, kada sugundu, prubléma sa ta omenta. Nton tanben, si Alex kre muda Alex, si Alex kre ser un Alex diferenti, produtivu, un Alex di susésu, di flisidadi, di pas, di armonia, di investimentu, di un Alex ki ki N ta sunha ser, N ten ki sai di undi ki N sta, nha djenti. N ten ki sai di undi ki N sta. N ten ki dexa di perde ténpu ku nha kabésa ku koizas ki ka ta leba-m ninhun lugar. Nton, pur isu ki N sta fla nhos, N sta na kaminhu di N ba kel simináriu ku Ramilton Rodrigues. Nhos obi-m, ku Ramilton Rodrigues. I na undi ki na kel simináriu li, nhos obi-m, na undi ki na kel simináriu li, N ta ba prende modi ki N ta kunpra kaza, modi ki N ta munta un enpreza, modi ki N ta invisti nha dinheru, modi ki N ta reduzi tax, modi ki N ta korta tax, modi ki N ta ganha ku tax, ki na undi ki N ta mete dinheru, se na banku ô na algun meius finanseirus ki ta izisti. Pamodi nu repara li nu ta odja. Bu ta, anos nu ta sta só nos ku nos. Anos nu ta sta só nos ku nos. I nos ku nos nu ka ten konhisimentu. Nhos obi kuzê ki N sta papia ku nhos li. Agora ki ki ami N sta djuntu ku algen ki ka ten konhisimentu, ami N ka ten konhisimentu, na undi nu ta bai? Nhos responde-m. Gentis, e, e ka kriolu ta fla sin, Ah, ale ki sta da pa inpurtanti. Ok, N sta da pa inpurtanti, xa da pa inpurtanti, pa omi. Si N ka da pa inpurtanti, N ta fika djuntu ku bo, nu ta fika tudu na o mesmu txiker, na o mesmu prubléma. Si N ka, si N ka, si algen atxa pamodi Alex ten mania ta da pa mo intilijenti, xa N da pa intilijenti, kontinua sima bu sta. Nton, ami N ka sta kulpau bo, ami N sta pensa na mi. Ami N sta pensa na kuzê ki N debe faze pa Alex muda se vida, pa, pa nha artizanatu, pa nha arti pa ir lonji, pa nha família ten melhor kondisons, pa N ten un kaza, pa N ten un, un biznis grandi ki N ta trabadja ku oru, ku diamanti, ku prata, ku vontadi di, di N ivolui, ki N ta odja artistas, modelus i atoris, pa N sta na pájina di kes di algen grandi. Mi ka kre sta so na pájina di kriolu no, djentis. Kriolu ta nha trabadju, ta fla, olha, grandi trabadju, bunitu, não di dinheru, dinheru nada. E ta bebe se cerveja, ta rebenta dinheru, etc. Ai, mi ka ten mutu problema ku kriolu, ma kriolu, si ten algen ki ta suporta-m txeu é kriolu. Ma na kel 100% di kriolu, é uns 30%, na kel 100%, ma nos é txeu na diáspora, é 30% ki pode apoia-m. Ma kuzê ki kriolu ten, xa N splika nhos un kuza mutu inpurtanti, kriolu ta valoriza-u kuandu bu ser valorizadu pa otu povu. É sô nu odja Cesária Évora. É sô nu odja Cesária Évora. É sô nu odja Adi Walter, nha primu, kómu el ta djuga na Real Madrid, kómu el e ganha diféza du anu di Europa. Nton, tudu kriolu, prizidenti, ministru, tudu ta rispeta-l. Tudu mundu ta rispeta-l. Tilivizon, jornal di Kabu Verdi ta rispeta-l. Prizidenti di Repúblika, tudu ta rispeta-l. Pamodi? Pamodi otu povu valoriza-l. Pamodi el é ka pulítiku. Si abo é ka pulítiku, si ami é ka pulítiku, ami N ka ta vive di pulítika, ami é un artizon, ami é un artista. Nton, kuzê ki debe kontise? N debe splora nha kabésa. Mi N ka pode, N ka pode sta djuntu ku algen ki N ka ta pa frenti ku el, nha jenti. Kel-li é un kuza ki sta klaru. Mi N ka pode sta na meiu ki N ka sta prende nada ku el. Nhos diskulpa-m. Mi N ka menta nómi di ningen, ma mi N ka pode sta djuntu ku algen ki ka ta, ki ka ten nada di da-m. Mi N ka pode sta nes tormentu. Gentis, maior tormentu ki ten é kuandu bu ta xinti sabi dentu di tormentu. Bu ta konforta ku tormentu. Algen ta fla si, No, ma kel-li ka ta muda, ma kel-li é kel-li. Bu ta fika sô na kel vidinha. Bu ta fika ta da bu obidu a algen, bu ta perde, N ta perde tudu nha putensialidadi. Ó, mos ranja ku kel mudjer la, bu krê pô minina la kabal i dja el ranja más di 20 ómi. Abo, i ki ki el ranja más di 20 ómi? El ka ten komu midjora se vida. Ó, bu ta ranja ku kel ómi la, kel ómi la, kel la dja ranja monti mudjer. Abo, i ki ku bo? Às vezes, opinion di algen ki ta, ki ta mata-nu. Pamodi nu ta dexa algen entra dentu di nos vida, manda na nos vida. El ta manda na bo sen, sen da-u ku pó, sen e forsa-u nau. Sô ku se negatividadi, sô ku se inerjia maligna. Kuzê ki N krê fla kada un di nhos? Gentis, ami é radikal óra ki N ta toma uns, uns disizons ki kazu si ami N preokupa ku Prizidenti di Repúblika, N preokupa ku ministru, N preokupa ku guvernu, N preokupa ku povu di Kabu Verdi, N faze mi N sta la na tribunal. Agora nhos imajina N panha tudu kel inerjia ki N poi na es, N poi go na mi, na nha vida pa nha vida transforma. Nhos bai na undi N ta para. Nhos para, nhos analiza. Nhos imajina, ami tudu mundu konxe na Facebook. Es ta fla Alex é mandador di boka, pamodi N ten inerjia. Asin, muitu bon, ok, ami é mandador di boka. Kriolu ta fla-m mandador di boka. Pamodi kriolu ka ta valorizau trabadju ki bu ta faze. Kriolu ka ta valorizau verdadi ki bu ta faze. Kriolu anos nu ta vive, anos é un povu ki ta vive na di mintira i di show off i di bazofaria. Bu ta txeu algen bazof na Facebook, fla-l si bu tene 10 mil dóla na banku, el ka tene, el sta kebradu, el sta broke. Bu ta txeu algo bistidu más karu di ki bo, ku karu más karu di ki bo, ku tudu kuza más karu di ki bo. Agora, ó, ku djobe se konta bankária kuazi vaziu. Bu ta oia mudjer bistida, bu ta pensa é atris. Óra ku txiga pertu del, sô prubléma. Ó, N tene prubléma, mininu na kaza, maridu ka ta da dinheru, ó, kili, kila. Ami N ka kre sta djuntu ku algen asi, ami N ka kre ku. Ami se pa prubléma, xa N ku nha prubléma, nha jenti. Jenti, nhos obi li, ami. Nhos obi, muitu inpurtanti li. Ami, se pa N ben obi prubléma di algen, N ta fika so ku nha prubléma. N ta, asin ta fika-m midjór ki asin, dja. Kuzê ki N krê fla nhos é muitu inpurtanti. Ami dja N analiza nha difeitu, dja N analiza nha prubléma. Nha prubléma é ka algen, nha prubléma é mi, é nha skolha. N ta skodje algen ki ka ta leba-m pa frenti, N ta skodje algen ki ka ten nada di da-m, N ta skodje algen ki más mi ki ta da-l di ki el ki ta da-m. É ka da monetáriu, nau, da di konhisimentu. N ta perde más nha ténpu na pâpia ku nha povu di ki N preokupa ku nha vida. N ta fika algen, el, ten algen ki é nha inimigu na Facebook ki nunka e odja-m na nha vida. Nunka e pâpia ku mi pamodi el é fanátiku na partidu, pamodi el ka krê obi verdadi, pamodi el verdadi e ta, e ta ten algen ta difende bandidu. Ki tudu mundu sabe, tudu mundu dja odja klaru kes mizéria, es pobreza, es injustisa, es tudu, tudu mundu sa kexa tudu dia. Alex papia na live duranti anus interu. Algen ta bira kontra Alex? Nton, dja repara ki ka vale a pena. Pior koisa ki ten é papia ku un surdu. Papia ku algen surdu, bu sta pirdi bu tempu. Pamodi e ka sa obiu. Si e obiu, e ka ta ntende pamodi e ka ta papia. Nton, kuzê ki ta kontise? 2024 é pa muda di vida. Ken ki ka krê muda di vida, bu ta kontinua sima sta na 2023. Bu ka meste faze nada go. Muda di vida é sakrifisiu. N ten ki muda ideia, N ten ki muda alimentason, N ten ki muda nha óra di deta, N ten ki muda kuzê ki N ta konsumi. N ten ki konsumi en termus kumida, en termus di informason, en termus di obi di odja na Facebook. N ka, ami N ka pode sa ta perde tempu ku live ki é pa koba, di algen ki ta koba, di algen ki ta sta só na gera, di algen ki ta ben ataka algen na Facebook pa mata, pa distrui, pa algen ta papia só koizas di asnera. Pamodi nos menti é moda un kontentor. Nhos sabe? Nos menti é un armazén. Abo si bu panha un armazén bu intxil di lixu, é un kontentor di lixu ku ten na kabesa. I lixu ka ta dexa-u ivolui. Lixu ka ta dexa-m ba pa frenti. Nhos obi, lixu ka ta da-m ninhun rezultadu puzitivu na nha vida. Si N sta djuntu ku lixu, ami é lixu. Si N sta djuntu ku algen ki ta sta sô na géra, di algen ki ta sta sô na fésta, di algen ki ta sta sô ta bebe. Di algen ki ta sta sô ta droga, di algen ki ta sta sô na fla-fla, di algen ki ta sta sô na ruê, di algen ki ta dizeja algen mal, di algen ki ta sta sô na ô ta trafika droga, ô algen ki ta sô ta konta mintira, algen ki ta sta sô ta manipula. E ka ta da-m ninhun inerjia, e ta e ta disgasta-m pamodi lixu ki N tene djuntu ku mi. Nton, kuzê ki N ta fla nhos, gentis, é mutu inpurtanti. Es es simináriu di ki N sa ta bai, dja N konduzi duas óra di kaminhu pa N ben un simináriu. Nhos sa ta odja paixon na u ki N sa ta kridita. Algen déntu di Brockton, ki ta mora na Brockton, ka ta ben ke 5 minutu, 4 minutu, 10 minutu di se kaza, pé na txon, e ka ta nteresa na es simináriu. Abo é livri, bu ta nteresa na kel ki bu kre. Mas, si éra un festival, si éra koizas di fuma xixa, bibida di grasa, mudjeris bistidu ezótiku, fiu dental, koizas di loukura, staba tudu algen ta fazeba publisidadi. Nton, N ten ki sai di meiu di kes algen la. Mi N ten ki sai di meiu di meiu di algen ki ki é brutu, ignoranti, buru, besta, ki é spreson ki ta uzadu, purki sinon N ta ser buru, besta, porku, malandru, si N sta djuntu ku algen perdidor, djuntu ku algen ki na 2023 ki ka da-m nada, algen ki da-u so tormentu. Algen ki sô ataka-u. Maior inimigu ki nu ten é kel ki nu ten di déntu di kaza. Maior inimigu ki nu ten é algen ki nu tene pértu di nos. É ka ken ki é nos inimigu, nau. Ken ki é nos inimigu, dja nu sabe ma el é nos inimigu. Agora, kel algen ki nu ta pensa pamodi é nos amigu, nhos obi, Kes algen ki nu ta pensa pamodi é nos amigu, é kel-la ki é nos disgrasa. Piór inimigu é kel ki sta djuntu ku bo ki ta fla é bu amigu. Ô ta ten bu família, é bu primu, é bu tiu, é bu tia, é bu irmon, é bu irma, até às vezes bu próprio mudjer. Nhos sta ta odja un situason? Até às vezes bu próprio marido. É kel-la ki é disgrasa ki nu tene. Maior inimigu é ka kenha ki sta lonji di nos, é kel ki sta dentu di nos kabésa, djuntu ku nos, dentu di nos kaza. Nton, ma nha maior inimigu Pamodi N dexa-l okupa nha tiritóriu, N dexa-l okupa nha kabésa, N dexa-l faze párti di nha vida. Se abo si un algen é tóksiku, si un algen é el é un a el é un vírus, é a el é ka un algen saudável, bu tene-l djuntu ku bo na bu vida, el ta afeta-u automatikamenti. Inda pior, si é bu mudjer ô bu maridu ki bu tene djuntu ku bo, ki kabésa é tóksiku, ki é ka bon algen, bon, abo dja bu vida ta bu vida ta torna un tormentu. Pamodi kuzê ki ten maior invistimentu ki Alexa ta ben faze primeru, si N ta da nha mudjer amor, pa N da-l más amor. Nha kaza ten ki sta xeiu di armadura. Armadura, kel armadura ta txomadu, nhos obi, kel armadura ta txomadu di, nhos obi ben kuzê ki N sta fla nhos li, nhos konxe kel kuza ki ta fladu armadura du Sinhor? Nhos obi, jenti, nhos konxe kel kuza ki ta fladu armadura du Sinhor? Armadura du Sinhor, el ta fla sin, devemos andar e não, nu debe usa kapasete do Senhor em tudo tempo e em toda hora pa nu pode sta preparadu. Nhos obi ben, pa nu pode sta preparadu pa hora ki inimigu atakanu, pa nu ten komu e pa nu usa spada do Espírito, ki é a verdade, pa nu pode sta preparadu ki hora ki inimigu ben atakau, pa bu pode sta preparadu. Porque nos maior inimigu, nha maior inimigu é nha kabesa, é nhas hábitos, é nhas costumes, é nhas manera mo ki N ta vive, kel-la ki é nha maior inimigu. Pamodi ten txeu kuzas na nha vida ki ten ki ser kortadu i botadu na lixu. Nhos sa ta obi? Ten txeu kuza ki na nha vida e ka ta faze sentidu, e ka ten un valor. Nhos sa ta obi? Nton, kuzê ki N debe faze é troka disku, sima ta fladu na fésta. Nau, nu ka krê obi omésmu múzika, nu troka di disku. Troka di disku pamodi N ka krê obi kel múzika li, nu sa ta badja sô kel múzika li. É sin tanbê, alvês nu ta faze nos vida mô disku riskadu. Disku riskadu e ta, e ta fika ta ripiti, ka sin? É sin ki nu, é sin ki Alex tinha vida antis. Pamodi mô ki N korda. Nhu sabe, ba da festa ku disku riskadu, nhos ta odja si algen, nhos odja si algen ka ta ka ta fla si, nah, bo ka tra, tra disku, porque mo kel disku la si riskadu, e si tanbe ki vida di nos nu sta. Nton, pur isu ki N sta fla kada un di nhos, gentis, nhos obi muitu inpurtanti li, kenha ki sa ta ben manda-m post di prubléma, ki sa ben manda-m mensajen di prubléma, ki sa ta ben pulítikus ki sa ta ben tenta ben manipula-m, midjór kuza ku ta faze, bu da piska-piska, bu ba distranka, pamodi Alex é ka di bu partidu, Alex ka ten nada a ver ku pulítika, Kabu Verdi sta na bon kaminhu, Kabu Verdi sta dizenvolvidu, nu ten so pilon di pulítikus, pilon di diputadus, justisa di Kabu Verdi sta spetakular. É sin ki nhos ta kre obi? N ta fla nhos, Kabu Verdi sta na top. Sima Monxo ten se prugrama ki é Kabu Verdi na top. Kabu Verdi sta na top. Kabu Verdi ka meste Alex. Kabu Verdi ka meste ka meste nada di Alex, pamodi Alex ka ten nada di da Kabu Verdi. Nhos sa ta obi? Alex ka ten nada di da Kabu Verdi. Alex pa da Kabu Verdi só se prejuízo. Nhos sa ta obi? Só se prejuízo, porque Alex ka ten nada di da Kabu Verdi. Kabu Verdi ka meste Alex, Kabu Verdianu ka meste Alex pa da opinion. Agora, kultura di Kabu Verdi meste Alex pa faze artezanatu. Ah, kel-la sin. Pa Alex ba faze exposison, pa Alex viaja pa mundu fora, pa Alex ten se business, pa Alex. Kel-li sin. Agora, koisa di pulítika, pa ninhun pulítiku ka txiga na mi. Xa-m fla nhos un kuza, maior inimigu di Kabu Verdi, di nos povu, é pulítiku. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos. Pamodi ningen ka sta preokupa ku bo nau. Ki sta úniku di kes kriolu ki sta preokupaba mesmu ku povu di Kabu Verdi éra Alex. Má kuzê ki nhos faze? Alex é dodu, Alex é disgrasiadu, Alex é kel-li, Alex é bandidu, Alex é kel-li. Es, es abandona-m pa tudu kantu. Bandidu ta abandona-m. Algen bandidu, makaku, ladron, debedor, algen ki ka ten, ka ten adjetivu pa bu da-l. É kel algen ki ta fla pamodi Alex ka bai. Nhos, nhos sabe kuzê ki é kel-li? Gentis, kuza más duedu ki ten é kuandu bu ta da algen liberdadi, algen ta pô-u na prizon. É koiza tristi. É kuandu bu ta ba luta ku algen pa bu difende-l, el dispôs ta ben da-u ku faka na kósta. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li. Koiza más tristi ki ten é kel mudjer ki bu ta ntrega kurason kai ta trai-u. Nhos sta ta obi kuzê ki N sta ta fla nhos? Ah, ok. Nu ata bai. Nhos sta ta obi kuzê ki N sta ta fla nhos, gentis? É kes algen ki más nu ta ntrega é kel ki más ta faze-nu sufri. Nhos obi ben kuzê ki N sta fla. Kuza ki N sta papia ku nhos é kuza mutu inportanti. É kel algen ki bu ta poi kumida na bóka, é el ki ta magua-u. Algen ki más ta magua-u é bu irmon, bu subrinhu, bu primu, bu tiu, bu tia, bu família, bu maior amigu, bu mudjer. Se mágua é un mágua ki ka ten dór. Pamodi kel dór, sima Gil fla, é dór ki ka ten kura. Kel-la é ka dór. Pamodi bu, bu ta deta ku dór, bu ta labanta ku dór, bu ta trabadju ku dór, bu ta toma otokaru ku dór, bu ta konduzi ku dór, bu ta ba tudu lugar ku dór, bu ta kume ku dór, bu ta toma banhu ku dór, bu ta ba kuartu banhu ba faze nisisidadi ku dór, pamodi es sta na minti, e ka sta na korpu. Pur isu ki N ta fla nhos, pa Alex muda di vida, N ten ki tra algen ki ta magua-m. Algen ki ta magua-m, N ka kre na nha vida. Algen ki ta ki ta maltrata-m, N ka kre na nha vida. Algen ki ta traze-m sô koizas negativu, N ka kre na nha vida. Algen ki ka ten vizon, ki ka ten lus, ki ka ten nada, N ka kre na nha vida. É ka, é ka pa N ba pega-l pa N rinka-l, nau. É sinplismenti, N ta fla-l klaru, el ta txoma-m, ma N sta okupadu, ô N ka ta panha tilifóni, ô N ka ta resebe se mensajen, ô N ka ta abri se post, ô algun koiza asin aparesida. Nhos sa ta obi? Bu ka meste abriga ku algen nau. Ô, bo ka bali, abo kel-li, kel-la. Pamodi nunka nu ka ta rezolve un prubléma ku prubléma, ku otu prubléma. Nhos sta ta, nhos sta ta obi? Nunka N ka ta rezolve prubléma ku otu prubléma. Pamodi, nhos oli, pa prubléma bu ka meste pensa, é faxi. É gosi di sima N sta konduzi kel karu li, mete speed N kebra kel karu li, é prubléma. Prubléma, prubléma ka, bu ka ta instruídu prubléma, no. Prubléma é ratxa nu bai. Mas pa ten susésu, Alex ten ki organiza, ten ki midjora nha vida, nha pensar. N ten ki ta kontrola óra di deta, óra di labanta, óra di kume, kenha ki ta sta redor di mi, ki múzika ki N ta obi, ki filmi ki N pode odja, ki vídius ki N pode odja, ki lives ki N pode odja, ki post ki N pode partisipa, ki algen ki pa ki mensajen ki pa. Nton mi, ami N sa ta, N sa ta kua, kua nhos sabe kuzê ka? Kua é moda óra ku tene kel redi ki bu ta ta faze, bu ta kua pa tra bóra kafé. Ami N ten ki kua nha vida. Ami N ka kóntra algen, ami N sa ta fala di mi. Pamodi ningen, so bu ba fla algen algun koiza ku sta plania na bu futuru ki ta da-u dinheru, ki odja ki ta da-u dinheru, en primeru di tudu kel algen mo ke ta fika ku dja-u pô-l paranoia na kabesa. Pamodi tudu algen kre muda di vida, tudu algen kre dinheru, tudu algen kre kre sta na top, tudu algen kre ser prizidenti, tudu algen kre ser ministru, tudu algen kre ser intilijenti, tudu algen kre ser intelektual, tudu algen kre ser algu na vida. Mas. Algen asvês ta uza-m nha própi kapasidadi ki N ten pa distrui-m, pa el e pa N pode fika djuntu ku el. Ten algen ki, dja-m nhos klaru, ten algen ki N ki N sta djuntu ku el. Djenti, N tra konkluzon ki kel algen li ka ten nada a ver ku nha vida. Djentis, bu ka, nunka nhos repara kel-li na nhos vida? Bu sta djuntu ku algen, analiza. Ten algen ki ta sta na bu vida ki é moda ki e ka ten nada, e sta la so pa so pa el prenxe, so pa el okupa spasu. Às vezes e ta txoma-u, e ka ta papia-u nada ku sentidu. Às vezes bu ta txoma-l pa nhos papia kuzê so banalidadi, so asnera. Às vezes e ta manda-u post, so post, ma algen ta manda-m post di pornografia. Ten mudjer ki kustuma manda-m post di pitada, di koisa, nhos diskulpa, N ten spreson propi, ta manda-m fotu di, di, di omi ku mudjer, di kel otu ka kel otu. Ora ki N ben odja, N ta fla, klaru, N ta fla, ko manda-m nau. Nton, é kes li, é kes situasons li ki nu ta okupa tenpu kel ki ta da-nu atrazu na nos vida. Nhos repara, ten algun algen ta manda-u, ta fla si, Mos, dja N ba kuléjiu. Mo no a kuléjiu. Algen di 25 anu pa riba, bu ten bolsa free pa bu studa dos subject, pa bu pa bu studa dos klas di grasa. Ningen ka ta fla-u kel-li. N konhe nun kriolu na Facebook ta ben papia kel asuntu li. N konhe nun kriolu, nhos obi li. N konhe nun kriolu ta ben pa Facebook, nhos obi. N konhe un kriolu ta ben pa Facebook ta ben des notisia di guvernu di Merka dja aprova tudu algen ki ten para alen di 25 anu pa riba bu ta ba skola sen paga un sentavu i inda kaba kel restu di dinheru ki es ta dau si resta es ta dau el di grasa bu ka ta paga stadu pa tras ningen ka ta papiau keli. Ningen. Ma algen ta papia si, sima N faze brinkadera. Ami é kriolu, klaru ki N ta kume katxupa. Ami é kriolu, klaru ki ami é taradu. Ami é kriolu, klaru ki N ta papia na vida di algen. So koizas di banalidadi na Facebook. Ti N faze un ki N fla si, Ami é kriolu, klaru ki N ta poi nha mudjer kornu. Algen fla, Alex, abo kili kuza ku ta fla, é ka asnera ki es kre na Facebook. Ker dizer, ano nu ta alimenta, Alexa ta alimenta di koizas ki ka ten, ka ten ningen ki ta fla, Alex, não há universidade, não há colégio, não há um museu, não há um programa, não há, não fazer um viagem para um lugar de negócio. Ka ten ningen. É pouco, é um, é terra, é terra. Único algen. Úniku algen, úniku algen ki ta faze Alex, nu viaja, nu faze kel prugrama di nu akili, kel akili, úniku. Kes otu, ten algen ta fla Alex, bu ka ta konpartilha nha vídiu na bu pájina, bu ka ta promove-m. Mi N ta promove lixu. Mi N ta promove kel ki ami N kre promove. É ka pamodi kriolu é si, anos é amigu, pamodi anos é amigu, N ta ba venda, imajina, N ta ba venda, amigu ka ta kunpra-m koiza, ta fla si, Alex, anos é amigu, abo ka ta da-m nada di prizenti, mos. Mo kriolu é di, bu xa-m pa nhos un kuza. Ten algen ki ta ndoga-u propi, ten algen ku ka meste tene na bu vida. Ten algen, ten algen ki sta na bu vida pa disgrasia-u. Imajina mi N ta viaja di Mérka pa Fransa, amigu na Fransa ki N konxeba na Kabu Verdi, el fla-m si, Alex, N fla si, sósiu, ali ku bon produtu pa bo, Alex, pa N kunpra, abo nha grandi amigu dja muitu ténpu, bu ka ta da-m un prezenti? Mo el fla-s, tenta-m ka poi kolar ka ta tra. Ten algen ki ta ten algen ki ta da-u atrazu na vida. Ten algen ki é ka bon pa bu tene pertu di bo. Sa fla nhos klaru. Ten algen ki bu ta bu ta poi fotu na Facebook, óras ki bu ba odja, el tene prubléma na kréditu, el ka ten dinheru na banku, el tene prubléma ku rénda, el ta el ta rabenta dinheru atoa, el sta diskontroladu, el ka tene ninhun fundu, zeru. Bu ta odjal na Facebook bonitus e bonitas. Atoris di Facebook ba pega na se konta bu e kantu ke tene na banku. Ba pega. Es ba djobe. Es ba djobe. Kel simináriu ki N sa ta bai li, Gentis, nhos imajina, N sta ku duas óra ta konduzi, N ben Boston, N ben toma un inkumenda ki es manda-m di Kabu Verdi. Nhos ta ta obi? Ki es manda-m di Kabu Verdi. Kuzê ki ta kontise? Kel ki es manda-m di Kabu Verdi, ka sin? I dja N torna sta ben konduzi pa N bai kel inventu ki é ku Hamilton Rodrigues, la na George Café, ki é Wild System. Na undi ki bu ta prende modi ki maneja, modi ki bu ta kontrola bu dinheru, bu investimentu, si bu kre kunpra kaza, si bu kre muda mesmu bu manera di pensa. El N tene kadernu, ami N dura N ka kunpra kadernu. N ben ku nha kadernu, pamodi mi N gosta di skrebe. N ben ku nha kadernu, ku kaneta novu, tudu. Modi ora ki N ta ba skola primáriu, N sa ta ba entra la modi ki N ka sabe nada. Tudu koiza N kunpra tanbe i highlight ki é kes kaneta di di sublinha ki é di kor ki é pa N tene tudu pa N toma tudu anotason. Dispôs go pa N ba studa kuzê ki e da-m. Óra ki N ba studa kuzê ki e da-m, e ta inpudera-m pa N prokura otu kuza na YouTube, ki sites. Tudu kel-li é un manera ki N ten. Nhos obi, tudu kel-li é un manera ki N ten di di N konsigi, nhos obi, mutu inpurtanti, di N dizenvolve, di N prende, di N muda. Purki kuzê ki N krê fla nhos, gentis, i mudansa é ka fásil. Ten anus ta muda nha vida. Anu ta, di janeru pa 2000, pa dizembru, bu ta bai bu ta txal sima es staba o pior. Bu ta fla, ka fla, u kre muda di bu vida? O N kre muda di maridu. Abo prublema é maridu o prublema é bo? O N kre muda di namoradu. Prublema é namoradu o prublema é bo? O N kre muda di, di mudjer. Nha mudjer ka bali. Prublema é bu mudjer o prublema é bo? O N kre muda di namorada. Es ta fla pirdidor é ku pirdidor, bandidu é ku bandidu. Ignoranti ka ten spasu na undi ten konhisimentu, pamodi so i bai tudu algen di konhisimentu ta kori del. Na lugar di riku, pobri ka ta entra. Nhos sabe kel-li? Jizus fla sin, Pa bu entra reinu di Sinhor, bu ten ki ta nase di novu, ô bu ten ki distribui bu rikeza. Bu ten ki distribui bu rikeza. Nhos obi kuzê ki Jizus fla? Bu ten ki distribui bu rikeza pa pobris pa bu pode entra. Pamodi é más fásil di un pobri entra na un fiu, na un buraku di gudja, di ki un riku. Ami gó N ta fla nhos au kontráriu. Ami N ta kridita ki kel pobri ki Jizus sa ta flaba é ka pobri di dinheru, éra pobri di spiritu. Má gósi li, atualmenti, é más fásil di un riku entra na un buraku di, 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 riku ker dizer, di dinheru, di kondisons di vida, na un buraku di, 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 di gudja di ki un koitadu. Un koitadu ker dizer, di un algen pobri. Pamodi normalmenti algen ki ka ten ka kre pa bu ten. Algen ki ka ten mudjer e ka kre pa bo bu ten mudjer. Algen ki ka ten maridu el e ka kre pa bo bu ten maridu. Pamodi ora ku ta papia-l di modi ki bu maridu ta trata-u o modi bu mudjer ta trata-u, ai el automaticamente ta xinti siumis. El automaticamente ta puxa-u pa baxu. Tudu ki N sa ta fala ku nhos é mudansa. Nton, ten ki ser mudadu. Si kel karu li ka sa ta anda, sta stragadu, ka sa ta leba ninhun lugar, N ten ki kunpra un otu karu pa muda di karu. Óki muda di karu, N ka pode sta na kel karu stragadu. Ô N ta leba-l dja N ker, ô N ta bende-l, ô u ki for. Ma kel karu N ka pode sta nel, pamodi el ka sa ta funsiona. É sin tanben ki é na vida. Pa Alex muda pa 2024, N ten ki tra kel ki ka sa funsiona pa N ka uza-l. É sô N ka uza-l, nha vida ta kumesa muda. Agora, kuzê ki N debe faze é fokus i diterminason. Fokus i diterminason é kel ki N sa ta papia ku nhos. Nhos repara, es últimus ténpus na vida N sa papia mésmu kuza, mésmu kuza, mésmu kuza. N sa ta obi nha kabésa. N sta konstantimenti ta obi, N ta papia ku algen na tilifoni. Oji N ben di un otu runion. N sta na un runion ba antis di kel-li. N ba pa Boston, N faze un runion na Boston. Dja N ben pa kel di simináriu di runion djuntu ku algen ki studa, ki ten konhisimentu, ka sin? N ka djuntu ku un algen ki sta aprizenta-m bibida. Nhos sta ta odja? Ku algen ki ten konhisimentu. I N sta ta ben kel-li. Dipôs di kel-li, N sta ta ba kaza. Óras ki N txiga kaza palmanhan sédu, N ten ki ba faze nha studu di anotason ki N tra. Si N krê muda di vida, N ten ki muda di anbienti. Si N krê muda di manera modi ki N ta vive, N ten ki troka rua, ki rua ki N ta anda nel, ki lugar ki N ta bai, ki amigu ki ta sta na nha ridor, ki múzika ki N ta obi, ki filmi ki N ta odja, ki post ki N ta odja, ki live ki N ta odja. Tudu kel-li é un prusésu pamodi tudu ki N ta konsumi É kel ki ta ditermina-m kenha mi é. É konsumu di produtu. Si bu ta kume sô produtu junk food, bu ten tendénsia a engorda, diabeti, di duénsa. Bu krê ô bu ka krê, pamodi é produtu ki bu ta ki N ta konsumi ki ta da-m rezultadu. Si N bua di avion, Kual é rezultadu? Deus ka meste mata-m. Ningen ka meste fla, Alex, si Alex ta móre. Ningen ka ta mata-m, no. Si N bua di parakéda, si N bua di avion ki N ka ten parakéda, N ten ki móre. É kel-la. É kel ki N ta konsumi, é kel ki ta ditirmina kenha mi é. Dja N tra kel konkluzon li. Nton, dja N odja. Nton, N ten ki korta, N ten ki faze un diéta na nha vida. Diéta na nha vida ker dizer selesiona kuzê ki N kre pa nha vida. Agora. Bo, bu ta faze kuzê ki bu krê di bu vida. Má nha vida é úniku koza ki N ten kontrolu sobri el, é nha vida ki é pa N toma nha disizon, purki N ka pode toma disizon pa bo. Bu krê kontinua ma bu sta? Bu krê kontinua ku bu vidinha ma bu sta? Bu krê kontinua ta baza fotu na Facebook? Bu krê kontinua ta mostra monti kozas? Faze kuzê? Bu krê kontinua ta festa? Bu krê kontinua ta droga? Bu krê kontinua ta álkol? Bu krê kontinua ta konta mintira? Bu krê kontinua ta kria pikenu? Bu krê kontinua ta bende bu korpu? Bu krê kontinua ta faze kuzê ki bu krê? Bu faze kuzê ki bu krê. Má dizimora, ka bu txiga na mi. Si bu sta na bu porkaria, ka bu txoma-m pa N kolabora na bu porkaria. Si bu sta na mintira, manipulason, debe algen, ka bu txoma-m. Si bu tene kes prubléma, ka, ka bu txoma-m. Si abo é pulítika mê, bu sta ta pensa ki di. Nau, ka txoma-m. Ami N ka pulítiku, N ka ten nada. Ka txoma-m. Txoma-m si, Alex, N tene un biznis, kuzê ki ta pensa pa nu faze di si li? Alex, N ta pensa kunpra kel koiza li. Alex, kual é bu opinion ki bu ta da-m di si li? Ah, kel-la si. Alex, N ta pensa ba skola. Ya. Alex, N ta pensa ten un kabelerera. Ya. Alex, N ta pensa ten un barbaria. Ya. Alex, N ta pensa ten un skola. Ya. Alex, N ta pensa. Ah, kel-la si. Agora, agora, pensa. Pensa na festa, Alex ta pensa ba un festa, ba festa, mi ki ku bu festa. Ka meste txoma-m. N ka ten tenpu pa louku, pa loukus, pamodi mi é más dodu ki nhos. Pa loucura mi é más dodu. Gentis, dja N ben txiga, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Agora N ta pidi nhos un koza. Si bu atxa pamodi bu kre muda bu vida, bu ta konpartilha vídiu. Si bu ka atxa pamodi bu kre muda bu vida, fika sima bu sta ka bu konpartilha. Pamodi Konpartilha pode ajuda otu algen ta fla si, No, mi ten sta ta pensa na muda nha vida, nsa mesteba un mensajen di kel-li. Bu ta konpartilha pa kel algen ten mensajen, é ka pa mi, pamodi ami ku bu konpartilha ô ka konpartilha, mi nsa sigi nha kaminhu. Ami nsta fokadu, diterminadu, pamodi Alex 2023 ka pode ser Alex 2024. Inposível. Agora. Si kel mensajen li ta inkuraja-u, sigi bu faze omésmu izénplu. Pamodi si bu ta poi kornu, dexa di poi kornu. Si bu ta sta sô na paródia, dexa paródia. Si bu sta ta droga, bu ten ki dexa droga. Si bu sta ta bebe, bu ten ki dexa bebe. Si bu sta ta roba, bu ten ki dexa roba. Si bu sta debe, bu ten ki dexa debe. Si bu sta manipula, bu ten ki dexa manipula. Kel-la é bu prubléma. Má toma es mensajen li di nha vida, é ka di bu vida. Agora, bo ki sabe kuzê ku ta faze. Bu krê sta na paródia, manda boka, da pa dodu, kel-la é bu prubléma. Na futuru, ke mi dja N odja, nu ta ben konta rezultadu é kuzê. Nhos sa ta odja? Pur isu ki N ta fla-u, bu krê konpartilha, bu konpartilha, bu ka krê konpartilha, ka konpartilha. Kel-la ka ta interesa-m. Mi inpurtanti é nha vida. Agora, si bu konpartilha é bon pamodi otu algen ta pode odja, ta pode fla si, Nau, di faktu Alex ten razon. N krê muda nha vida. Kel ómi li sta da-m sô atrazu. Kel mudjer li sta da-m sô atrazu. Nton, kóre kel. Sai di nha vida. Kel amigu li sta da-m sô prubléma. Tra-l di nha vida. Agora, si nhos krê fika pa fika omésmu, kel-la é nhos prubléma. Nton, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Dja N txiga nha lugar. Txau, txau. Deus ku nos. Txau.